pazi desno 3 hakl. Lijevo 0, dugi 50. I onda pazi, desno 1 hakl, odmah lijevo 6 grabavo. Desno 0 prek prevoja, dugi 150. Desno 3, znak nutra. Poslije toga 50. Levo 0 u 2 i lijevo 0 preko prijevoja. Desno 1 preko prijevoja. Lijevo 0 preko prijevoja. Desno 1 preko prijevoja. Zatvara u 2. 150 preko prijevoja. Pa smo lijevo 4. Lijevo 4 i lijevo 0. Desno 0 u 2. Lijevo 5 i desno 3 dugi, da. Lijevo 0 i lijevo 5 i desno 3 dugi. Desno 0 preko prijevoja, znači desno 3 dugi i desno 0 preko prijevoja 100. Desno 1 50. Jedan u lijevo 0. Desno 0 u lijevo 1 preko prijevoja. Pazi desno 3. Znači lijevo 1 preko prijevoja u bazi desno 3. Pa je 200 dolje. Desno 0 u lijevo 1. Desno 1. Lijevo 2, 50, desno 2. Desno 2 se nastavlja u lijevo 2. Desno 0, lijevo 0, desno 0 u 2. Lijevo 0 u 2. 50 preko prijevoja. Lijevo 0, 50. Lijevo 0 u 1 na kraju. 0 u 1 na kraju. I desno 1 u fazi lijevo 4. I desno 1 u fazi lijevo 4. Desno 3, 50. I onda opet desno 3, 50. Desno 0 u desno 0, 100. Desno 0, 100, pa je desno 3 prek mostića 50. Desno 0, 50, 100, desno 3, 50 preko mostića. Idemo desno 1 u
znaka, lijevo 1. Desno 1, lijevo 1, 50. Lijevo 0 i desno 2 u lijevo 4 gore. Lijevo 0 i desno 2 u lijevo 4 gore. Pa idemo u desno 2. Lijevo 2. Lijevo 2 i desno 0. U lijevo 0, desno 2 prek prijevoja. 100 dolje, desno 2 prek prijevoja 100 dolje. Desno 1, u lijevo 2, u desno 1, 50. Nakon 50 pazi desno 3 u lijevo 5. Desno 3 u lijevo 5. U desno 2 otvara u 0. Lijevo 0, u desno 1, u lijevo 1, 100. Lijevo 1, pa desno 1, 50. Lijevo 2 i desno 2 dugi, 50. Lijevo 0, 100, desno 0, 50. Desno 1, u lijevo 0, desno 0. Desno 1, u lijevo 0, u desno 0. 200. Lijevo 2, desno 0, lijevo 2. Desno 2, 50. Lijevo 0, 50. Desno 1, 50. Desno 1, 50. Desno 1, u lijevo 0, dugi 200. 200 preko prevoja. Pa je iza lijevo 0, desno 0, 150. Iza table koči za lijevo 2, 100. Iza table koči za lijevo 2, 100. Nakon 100 pazi, desno 2, hakl, asfalt sklisko. Hakl, asfalt sklisko. 50, lijevo 3, hakl. 50, lijevo 3, hakl, 100 cilj. Sad nas nisu lovili. Nema, čim dođemo tamo do površine, ne možemo više. Evo ga je. Eat my dust.